Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan, kuidas on võimalik Colobox funksionaalsust integreerida Moodle'i õpikeskkonda. Ilmselt paljud on meist näinud erinevaid veebilehti külastades, materjalid, pildid avanevad esiplaanil, just ka nagu lisakihil ja kogu taust hägustub. No näiteks, kui ma vaatan siin Colobox'i näiteid, klikin mõnel lingil, siis see pilt avaneb esiplaanil. Kui sellesse gruppi kuulub mitu erinevat pilti, saan ma neid vahetada nupukeste abil. Aga mul on võimalik ka luua näiteks slideshow. Slideshow gruppis klikin ühel piltidest ja seejärel automaatselt hakatakse neid vahetama teatud aja tagant. Ja väljumiseks võin ma siis jällegi klikida ristil või taustal või näiteks Escape klahvi Windowsi arvutis vajutada. Mul on võimalik ka videoid selliselt maha mängida esiplaanil, näiteks on siin YouTube video ja see avaneb küll fikseeritud aknas, aga ma saan alati selle mängima panna seejärel ka üle ekraani, täis ekraan või siis full screen. Jällegi võin siit väljuda risti kaudu. Võtan sammu tagasi ja põhimõtteliselt on seda võimalus olnud kasutada mis tahes veebilehel. Ma pean lihtsalt tagama, et kindel jupp koodi on mul lisatud veebilehe algusesse ja seejärel ka definitsioonid, mis moodi pilte kuvatakse või slideshowd näidatakse. Kui on olnud üsna tülikas seda koodi pidevalt igale veebilehele lisada, mis tõttu tavakasutaja jaoks on see funksionaalsuse lisamine veidi keerukas. Mis tõttu tuligi mõte, et uurida võimalusi, kuidas me saame Moodle'i õpikeskkonda integreerida seda Colobox funksionaalsust, nii et olemasolevate materjalide redigeerimisel me lisame või muudame ainult ühte parameetrit ja see link või materjal pilt avanebki siis Colobox seades. No näiteks, kui ma võtan siin eelnevalt valmis tehtud materjali, siis selle lehel on mul pilte, on ka linke. Kui ma klikin mõnel pildi peal, siis see avaneb Colobox seades. Ja kui samasse gruppi kuulub mitu pilti, siis ma saan neid ka siin vahetada. Panen ristist kinni. Või näiteks saan defineerida slideshow, klikin ühel piltidest ja neid pilte hakatakse siis teatud aja tagant vahetama. Jällegi võin väljuda siit ristist. Ma võin lisada ka linke näiteks välistele allikatele. Mul on siin teksti sees üks link ja see avaneb nüüd iframe seades, aga jällegi kasutatakse Colobox funksionaalsust. Saan jälle ristist kinni panna. Või näiteks jällegi saan ma lisada lisainfot mõne mõiste külge. Näiteks on siin tolli mõiste. Kui ma klikin sellel mõistel, siis ma näen lisainfot, et üks toll on nii ja nii mitu sentimeetrit, aga ma võin siit ka lugemist jätkata välisest allikast, klikkides lingil loe lisa inglise keeles ja see avaneb endiselt siin Colobox seades. Klikin jällegi risti peal. Ja sarnaselt on võimalik ka videoid kuvada esiplaanil nii, et taust hägustub näiteks siis YouTube video, panen ristist kinni või näiteks Vimeos olev video. Ja alati on mul võimalus siis seda videot maha mängida ka üle ekraani, aga seda siis juba Vimeo ja YouTube playeri töövahendeid kasutades. Panen selle hetkel ristist kinni. Nüüd kuidas käib olemasoleva materjali redigeerimine juhul kui siis see Colobox on integreeritud Moodle'isse? Ma lähen kursuse esilehele ja võtan selle sama materjali nüüd, kus ma ei ole hetkel Colobox funksionaalsust kasutanud. Klikin siin algtekst peal ja kui ma näiteks klikin pildi peal, siis see pilt avaneb kas siis samas aknas või hüpik aknas või lisa aknas. Nagu ikka, me oleme harjunud materjale kuvama. Võtan siit päki, aga ma tahan nüüd näidata, kui lihtne on tegelikult panna see avama siis Colobox seades, juhul kui Colobox on integreeritud Moodle'i õpikeskkonda. Ma redigeerin lehte, redigeeri seadeid. Seejärel keskendun sellele samale pildile, valin pildi ja redigeerin linki. Täpselt samamoodi redigeerin ka mis tahes muude linkide esitust. Sisesta redigeeri link ja kogu töö käib põhjalikum baanil ja real klassid. Mul on nimelt integreerimise käigus defineeritud erinevad nimetused, mis stiiliga kuvatakse siis see materjal, see link Colobox seades. Antud juhul ma tahan seda näidata tavalise pildina, mis kuulub gruppi ühe alla. Noh, need nimetused muidugi peavad olema siis avalikud, et kõik kasutajad teaksid, mida miski nimetus teeb, aga usun, et see ei ole nagu probleem. Nii et ma panen siia nimetuse grupp 1, ütlen seejärel uuenda ja võibolla teen ühe muudatuse veel. Näiteks on mul siin link välisele allikale, Wikipediale, redigeerin ka seda linki ja põhjalikum baanil panen siin klassid iframe, jällegi eeldefineeritud nimetus ja ütlen uuenda. Nüüd salvesta ja kuva. Seejärel, kui ma klikin nüüd pildil, kus ma aktiveerisin Colobox,
sätte, siis see avataksegi nüüd esiplaanil, kõik taust on hall ja saan selle sulgeda siis ristist. Või näiteks jällegi link, millele ma lisasin iframe seade ühe sõnana, klikin sellel ja see väline allikas materjal avatakse siis nüüd lisa aknas Colorbox seades. Nii et väga lihtne on kasutada seda. Me ei pea mingit muud lisakoodi kirjutama, peame ainult teadma neid nimetusi. Järgnevalt vaatamegi, kuidas me saame Colorboxi funktsionaalsuse lisada Moodle'i õpikeskkonnale. Täpsemalt öeldes küll me lisame selle konkreetsele teemale, aga täpselt samamoodi on võimalik seda lisada ka mis tahes ülejäänud teemale ja tegelikkuses ega kõik teemad ei peagi seda funktsionaalsust sisaldama. Et tuleb lihtsalt sellest kasutajat teavitada, et sellised teemad seda võimaldavad. Aga kõik algab ikkagi sellest, et ma lähen Colorbox veebilehele ja laen alla siit selle koodi download sektsioonist. Klikin ja salvestan selle hetkel desktopi peale. Save. Teen nüüd selle akna väikeseks ja otsin üles, kus on Colorbox master.zip ja pakin selle lahti jällegi desktopi peale. See on nüüd siis sisu, mille ma saan Colorboxi veebilehelt ja mul on võimalik ka seda sama sisu näiteks käivitada oma enda arvutis brauseri vahendusel, et vaadata, kuidas see töötab. Aga need samad näited on ka siis veebilehel olemas. Nüüd sellest alla laetud faili kogumist on mul vaja tegelikkuses ainult mõnda faili. Nendeks on jquery colorbox min.js, mis on siis JavaScripti fail. Tegelikkuses on neid kaks erinevat versiooni. See min lõpuga on siis kergem, siin on kommentaarid välja jäetud, nii et see faili maht oleks väiksem, mida peaks siis laadima. Lisaks sellele on ka stiilifail, mille ma siis leian endale meelepärase näitevariandi alt. Selleks on siis see colorbox.css fail. Ja sellele lisaks ka images kataloogi all olevad pildid. Neid pilte siis mäletatavasti kasutatakse selleks, et kirjeldada, milline näeb välja näiteks järgmise pildi noolekene ja milline näeb välja siis sulgemise nupuke. Nii et põhimõtteliselt kolm olulist sektsiooni. Paremal pool on mulle ees nüüd Moodle'i teemakataloog ja ma olen valinud selleks redigeeritavaks teemaks Formal White, mis on vaikimisi Moodle'i pakis alati olemas. Aga veel kord, see redigeerimine näeb sarnane välja mis tahes teise teema juures. Ja need eelnimetatud failid ma pean siis siia nüüd kopeerima õigesse asukohta. Esmalt alustan JavaScripti failist, milleks on siis see jquery.colorbox.min. Selle jaoks ma pean looma nüüd teemakataloogi alla kataloogi folder JavaScript. See võib siin eksisteerida juhul, kui me kasutame mõnda teemat, millesse on ka integreeritud mingi JavaScript. Aga üldjuhul või siis enamus teemad juures seda ei ole. Kui kataloog on olemas, teen kataloogi lahti ja kopeerin siia nüüd selle jquery colorbox min. Seejärel lähen üks aste ülesse poole. Teise asjana pean ma kopeerima stiilifaili, CSS faili. Stiilifail peab Moodle'i teemakataloogis paiknema style kataloogis, mis on siis siin paikimisiga olemas. Nii et avan style kataloogi. Sõltuvalt teemast võib olla siin väga erinev arv olemas olevaid stiile. Mina kopeerin siis ühe lisaks ja loomulikult veendudes, et seda sama nimetust ei ole juba kasutusel. colorbox.css. Lisaks sellele ma pean lisama ka pildid, mida siis Colorbox stiilifail kasutab. Ja need pildid lisan ma omakorda nüüd Pix kataloogi alla. Ja lihtsam on see, kui ma võtan selle images kataloogi, jällegi kontrollin, et sama nimetust ei ole kasutusel, kopeerin selle nüüd siia alla ja lihtsuse ja selguse huvides ma annan sellele nimetuse ka Colorbox. Et siit alt ma leian siis Colorbox tarvis vajalikud pildid. Ja neid on hetkel kaks tükki, controls.png ja loading.gif. Lähen teema peatasandile. Sellega oleme me kõik olulised failid alla laetud kogumist teemasse lisanud. Nüüd järgneb juba redigeerimise etapp. Esimese asjana pean ma teema kasutamisel Moodle'ile selgeks tegema, et seda minu lisatud JavaScripti faili ka kasutatakse. Ja seda ma teen config.php failis. Teen topeltklõpsu sellel ja seda faili võin ma redigeerida mõistagi ka suvalises tekstiredaktoris. Avanevas failis ma otsin ülesse nüüd sektsiooni, mis siis kannab nimetust Team JavaScripts. Juhul kui see teema ei kasuta JavaScripte, siis on see välja kommenteeritud, aga juhul kui kasutab, siis ma pean lihtsalt siia lisama endale vajaliku lisa JavaScripti faili.
See redigeerimine käib järgmiselt. Ma esmalt võtan ära siit kommenteerimise märgid, võibolla panen siia ka ühe tühja rea vahele ja JavaScript rida jätkan järgmiselt, et panen võrdusmärgi. Panen tähele ka seda, et mõne teema juures ei pruugi seda rida üldse siin eksisteerida ka kommenteeritult mitte. Siis ma lihtsalt lisan selle faili lõpu sektsiooni. Seejärel array sulg algab ja nüüd ülakomade vahele JavaScripti faili nimi, mille ma kopeerisin JavaScript kataloogi alla. See on jkoeri.colobox min ja ülakoma lõpetuseks. Sulg kinni ja semikoolon. Pane tähele, et faili laiendit ei ole vaja siia lisada. Sellega me ütleme, et selle teema kasutamisel laetakse meile oluline lisa JavaScripti fail. Meil on põhimõtteliselt võimalik valida, kas see JavaScript laetakse lehe head sektsioonis või siis jaluse sektsioonis. Juhul kui soovime seda teha jaluse sektsioonis, siis ma redigeeriksin siin alumist rida. Nüüd teise asjana selles samas failis me peame lisama ka stiili faili. Stiili faile me lisame sektsioonis team, sheets ja array. Jällegi me näeme, et sõltuvalt nüüd teemast sisaldab see vastav kataloog terve rida erinevaid stiili faile. Meie lihtsalt lisame viite ka oma enda stiili failile, lisatud stiili failile. See on siis colobox, jällegi ülakoma. Sellega me oleme config.php faili redigeerimise lõpetanud. Täpselt sama redigeerimine kehtib ka teiste teemade redigeerimise juures. Ma salvestan selle ja seejärel sulgen. Teen redigeerimise akna väiksemaks. Ja järgmine samm oleks nüüd korrigeerida piltide asukohta, mida siis see colobox kasutab nende nupukest esitamiseks. Me pildid kopeerisime PIX kataloogi, colobox, ja stiili faili omakorda style kataloogi. Ma avan nüüd siit colobox.css faili ja redigeerima pean ma neid sektsioone, kus siis viidatakse piltidele. Antud juhul on näiteks siin neid neli tükki, on controls.png, veel kord sama controls.png, siis on siin ka teine pilt, loading gif ja veel kord controls.png, nii et neljas erinevas kohas. See CSS fail määrab ära siis selle esituse, mis moodi me näeme, näiteks kas on hall taust ja nii edasi. Nii et seda on võimalik loomulikult siis redigeerida, kui selleks peaks olema soov ja vajadus. Meie hetkel piirdume sellega, et me redigeerime neid viiteid, kus neid pilte võib siis leida. Ja selle jaoks kasutame sellist universaalset viisi, kus siis ütleme, et meie pildid on leitavad, panen kõigepealt kaks nurk sulgu, seejärel PIX, seejärel koolon ja team, mis siis ütleb meile seda, et me alustame teema alamkataloogist PIX, seejärel panen püstise kriipsu ja nüüd näitan ära selles PIX kataloogis oleva alamkataloogi, milleks on siis colobox, seejärel kalt kriips. Ja selle osa ma siit juba kustutan. Faili laiendit ei ole vaja kasutada, juhul kui on tegemist üldtuntud pildi failiga. Ja lõpetamiseks panen ka kaks nurksulgu lisaks. Ma teen selle akna üle ekraani, et oleks natukene parem näha seda pilti. Nii et PIX, colon team, colobox ja controls. Ja kuna täpselt see sama viide on kasutusel ka veel kahes teises kohas, siis ma lihtsalt kleebin selle üle siin ja siin. Ja neljandas kohas, kus on kasutusel teine pildi fail, ma kopeerin siin esimese sektsiooni üle ja selle loading gifi siis omakorda asendan õigesse kohta. Jällegi laiendit ei ole vaja. Sellega oleme redigeerinud ka CSS faili, ehk siis ta teab, kus kohas asuvad need pildid, mida nupukestena esitada. Ctrl S, ehk siis salvestan selle faili ja sulgen. Nüüd viimase etapina me peame looma veel ühe lisa PHP faili, mis hakkab sisaldama siis seda kõige põhilisemat ja olulisemat koodi, kus me defineerime ka need nimetused, mida kasutaja Moodle'is saab siis lisada linkile, sõltuvalt sellest, mis moodi ta seda linki tahab näha või mis tüübiline see link on. Ja jällegi alustamiseks on kõige lihtsam võtta lahti siin alla laetud failide seast kõige meelepärasem index fail, näiteks example 3 all on index html. Ma avan selle jällegi redigeerimise tarkvaraga ja seejärel mind huvitab tegelikkuses ainult väga väike osa sellest, kus siis on defineeritud just oluline kood. Ma eraldan siit siis selle lõigu, mis kõigepealt annab mulle viite jQuery failile. Kuna colobox on siis jQuery plugin, siis ma pean tagama selle, et ka seda jQuery faili kasutatakse või eelnevalt laetakse. Selle ma laen välisest allikast, aga enne seda oleva sektsiooni ma lihtsalt kustutan. Ja seejärel oluline kood on siis siin, kus on document ready function, kus on defineeritud erinevad seaded, mida ma saan kasutada linki lisaparameetrina. Jällegi siit ma võtan
osa infot maha, mida ma ei vaja. Ka siit mõne rea veel. Kommentaare ei ole vaja hetkel lisada sinna. Ja siin, kus see skript lõpeb, sellele järgnev osa samamoodi kõik kustutan. Nihutan seda koodi ka vasakule poole, et ei jääks siia liigseid tühju sektsioone. Nüüd järgmine samm on veel siis vaadata üle, et kas need seaded, mida ma Colobox funksionaalsustelt tahan kasutada, et kas need on siis mulle sobivad või ütleme siis suuremale kasutajaringile sobivad. No näiteks ma teen siia lisaks ühe rea, mis võimaldab mul igat pilti omaette gruppi lisada. Selleks ma Colobox sektsioonis siin kustutan ära gruppi nime ja panen siia ka teise nimetuse. Siin esimeses lõigus olevad nimetused, need ongi need, mida siis saab kasutada lingi täiendamisel. Nii et mäletate, ma kasutasin group ühte näites ja kasutasin ka e-frame'i näites. Lisaks ma annan ka ülejäänutele nimetustele võibolla veidi parema tähenduse. Fade 1 ja siia panen ka fade 1. Seejärel on siin üks variant, kus pilte kuvatakse sõltuvalt siis ekraani resolutsioonist. Panen siia nimetuseks näiteks fixed 1 ja siia ka fixed 1. Slide show ma nimetan näiteks siis show 1 ja panen siia ka show 1. Ma teen ühe lisavariandi ka slide showde defineerimiseks ja sellel annan nimetuse siis show 2 ja panen siia nüüd lisaparameetrid. Need parameetrid on kõik leitavad siis Colorbox veebilehelt. Panen siia max width, ehk siis maksimaalne laius, nii et kui pildid on suuremad, siis neid pilte vähendatakse ja ka max height, colon, jutumärkide vahele, näiteks kõrgusena panen maksimaalse 700. Seejärel vaatan üle ka ülejäänud YouTube, Vimeo, eFrame, inline ja klik funksionaalsust ma eelnevalt küll ei näidanud, aga ma teen siin mõned muudatused ära ja näitan seda ka hiljem. Panen siia teissuguse taustavärvi ja ka muudan ära teksti, mida kuvatakse. Kasutan siin hetkel lihtsalt naerun nägu. Ja ühe rea ma võtan siit ülevas sektsioonist veel ära, nimelt see on siis see jQuery Colobox. See on mul Moodle teemasse integreeritud. Ja võtan ära siit ka kommentaari, veel kord koodi puhtamaks muuta. Ja sellega olema need vajalikud muudatused teinud. Mul on võimalik siis tekitada siia lisa ridasid, nii öelda klasse, mis siis igaüks kaasab erinevaid parameetrid. No näiteks võib luua oma, et väikestele ekraanidele mõeldud seade. No ühe me näiteks siin ka tegime, mis on näiteks võibolla tahvelarvutitele hea variant, aga me võime ka veel väiksemaid variante teha, et siis vajadusel neid pilte vähendatakse veelgi automaatselt, mida kasutatakse slide show juures või siis näiteks ka välise allika kuvamise akna suurust. Ja ma salvestan selle faili, võtan save-as, panen selle hetkel desktopi peale ja salvestan selle nüüd PHP failina, jällegi lihtsuse huvides, panen sellele nimetuse colorbox, seejärel save, update links, panen no. Fail on sellega salvestatud, sulgen selle. Vähendan redigeerimise tarkvara akent ja otsin üles, kus see Colobox fail on. Selle faili ma pean nüüd lisama layout kataloogi, nii et kopeerin selle siia, copy here. Ja nüüd viimase etapina jääb veel üle öelda front page ja general PHP failides, et kaasatakse alati ka see Colobox PHP fail, kus on siis defineeritud Colobox seaded. Selleks ma avan front page .php faili. Otsin siin failis üles sektsiooni, kus on head sektsioon ja vahetult enne output rida tekitan ühe uue rea ja kirjutan siia nüüd, et kaasatakse ka lisa PHP fail include, sulg algab, ülekoma, kuna see on samas kataloogis, siis väga lihtne, .php, ülekoma, sulg kinni ja kopeerin selle rea, täpselt selle sama rea ma lisan ka teise faili general.php, nii et selle faili salvestan, sulgen ja avan nüüd ka general.php. Jällegi otsin siit sama sektsiooni, head sektsioon, tekitan siia ühe tühja rea vahele ja Ctrl-V-ga lisan eelnevalt kirjutatud rea. Jällegi salvestan Ctrl-S-iga, sulgen faili ja teen redigeerimise tarkvara akna väikeseks. Sisuliselt nüüd on kogu redigeerimine tehtud. Kuna me redigeerisime olemasolevat teemat, siis tuleb Moodle'is nüüd teema vahemäluga tühjendada. Selleks siis administreerimise liidese kaudu, õpikeskkonna administreerimine, kujundus, kujundused, kujunduse valikud. Teen hetkel selle siin samas aknas lahti, klikin puhasta kujunduse vahemälu ja lähen tagasi kursuse lehele. Nüüd selleks, et ma saaksin tehtud muudatusi kasutada, ma pean olema veendunud, et minu kursus siis kasutab seda vastavat teemat, kuhu on lisatud see Colobox funksionaalsus. Ilmselt ei ole mõttekas seda lisada igasse teemasse, kuna neid on vaikimisi Moodle'is päris palju,
aga mõnda võibolla enam kasutatavasse teemasse. Ja pean siis kontrollima tõepoolest, et kui ma võtan kursuse seadete lehe, et minu kursus kasutab vastavat teemat, kuhu on lisatud Colobox, antud juhul siis me tegime seda formal white teemal, midagi muutma hetkel ei pea, lähen tagasi kursuse avalehele ja seejärel võtan selle lähteteksti, kus siis hetkel eksisteerib kaks lisatud Colobox funktsionaalsust, aga näitan siis paari lisavõimalust veel, mis meile nüüd on avanenud. Võtan ikka redigeeri seadeid, redigeerin olemasolevat materjali, teen selle akna siin suureks ja alustan võibolla slide show variandiga. Valin siit ühe piltidest, klikin sisesta redigeeri link põhjalikum ja ütlen, et see on show 1. See variant siis kasutab slide showd, kus juures slide show juures kasutatakse originaalsuuruses pilte. Redigeerin ka järgmist pilti, ütlen, et see on jällegi show 1 uuenda ja võtan ka kolmanda pildi, redigeerin linki ja ütlen ka siin show 1 uuenda. Nüüd lisaks vaatame, kuidas saame lisada selle funksionaalsusega videotele. Näiteks on mul siin üks YouTube video link, redigeerin jällegi linki põhjalikum ja panen siia klassid reale kirje YouTube uuenda ja ka Vimeo juures redigeerin linki põhjalikum klassid ja Vimeo uuenda. Nüüd lisaks ma mainisin seda, et mul on võimalik pilte kas siis hoida samas grupis või erinevates gruppides. Kui ma näiteks uuesti vaatan seda esimest pilti, siis seda redigeeri link, siis see kuulub klassi grupp 1 alla. Aga mul on võimalik siis pilte siia samasse gruppi lisada või hoida neid omaette gruppides. Näiteks kui ma lisan sellele teisele pildile ka sätte grupp 1 ja uuenda ja seejärel siin teises reas, kus ma soovin hoida neid lahus, panen siia sätte no group ja uuenda ja ka teisele pildile redigeeri linki põhjalikum no group uuenda. Lähen väiksesse aknasse tagasi ja soovin hetkel tehtud muudatusi vaadata, salvesta ja kuva, siis kõigepealt see erinevus, mis puudutab pilte, juhul kui piltidel on siis see group 1 märge, ma klikin ühel piltidest ja ma näen, et tegelikult mul on võimalik liikuda nüüd samasse gruppi kuuluvate piltide vahel üleval, näen ka kirjet image 1 kahest ja saan neid noolekestega siis vahetada. Juhul kui mul on aga no group tähis pilt ja eraldi grupis, siis kuvatakse ainult see üks pilt. Teise pildi peal jällegi ainult see üks pilt, nii et neid nupukesi siin ei ole. Slide showd me juba vaatasime, klikin uuesti ka sellel, nii et pilt on täis suuruses. Juhul kui ma tahan seda ka vähendatud formaadis, siis ma kasutan show 2 tähist. Lisaks ka videod, näiteks YouTube video. Käivitada selles väikeses aknas või ka Vimeo video. Moodle is a free online learning management system. Ja sulgen selle akna. Nii et videote puhul ma lihtsalt lisasin tähise YouTube või Vimeo ja needki avanevad esiplaanil. Jääb veel üle lahti seletada üks lisavõimalus, et mõistele on võimalik panna lisainfot, plus siis veel see, et lisaks sellele lisainfole ma saan veel jätkata lisamaterjalide uurimist välisest allikast, nii et selline järgjärguline materjalide esitus. Selle juures pean ma aga tagama, et minu HTML-leht sisaldab esmalt peidetud koodi, nii et esialgu see osa on puhas HTML-i funksionaalsus. Ja see peidetud kood kirjutatakse siis siin sellises stiilis, nagu mul on siin tekstina ta hetkel välja toodud, koodi algus, koodi lõpp. Oluline on siin siis märkida seda, et sellel peidetud sektsioonil või koodil on siis nimetus, et näiteks see on toll ja ka visuaalne esitus ja ka see info, et näiteks üks toll on nii ja nii mitu sentimeetrit. Kui ma vaatan seda sama nüüd näiteks redigeerimise režiimis, võtan redigeeri seadeid ja seejärel teen jällegi üle ekraani lehe sisu akna ja võtan nüüd HTML koodi. Kui ma kerin nüüd päris alla sektsiooni, siis ma näen, et see peidetud sektsioon istub mul tõesti HTML koodis täiesti lõpus. Ja siin siis mitte segamini ajada selle osaga, mis on mul siin tekstis välja toodud, et võib jääda nagu mulje, et seda on topelt. Et esimeses otsas ma lihtsalt näitan, millise kood välja peab nägema ja siin tegelik kood siis istub peidetud kujul HTML-lehe lõpus. Hetkel tühista. Ja redigeerimiseks või kui ma soovin siis seda lisainfot nüüd külge panna sellele mõistele, siis ma ikka redigeerin linki. Juhul kui mul seda linki ei ole, siis ma loomulikult tekitan selle linki, et näiteks eemalda link
ja jälle valin selle mõiste näiteks, ütlen sisesta redigeeri link. Ma pean viitama nüüd URL-ina, et see link asub samal lehel ja selle lehe sektsiooni nimetus on siis toll, nii et panen trellid ette ja toll. Ja lisaks siis põhjalikum paanil ma ütlen, et kasutatakse Colobox klassi inline, jällegi eelnevalt defineeritud nimetus. Klikin sisesta ja teen seda ka mõne teise juures veel, mis on siin oraansiks tehtud. Täpselt sama, kuna see link eksisteerib, siis ma kontrollin, et see info oleks olemas. Olulisem on lisada siis klass inline uuenda ja üks kord veel inline uuenda. Järgnevalt teen selle akna väikseks, salvesta ja kuva. Ja nüüd on nendele mõistetele lisatud siis jällegi Colobox funksionaalsus, kui ma klikin sellel, kuvatakse lisainfo ja mul on võimalik klikkida siin omakorda ka nupul, mis on sinna samasse põhikoodi lisatud, mis siis asub meil teemakataloogis. Sama infot ma võin näiteks näidata mitmes erinevas teksti sektsioonis lõigus ja anda siis õppijale võimalus, et oh, jah, ma sain aru küll sellest, et ma klikin nupul, mis järel see märk siin muutub. Juhul kui ta ei saanud sellest aru, siis näiteks vaatab veel lisaks välisest allikast veel täpsemalt, aga see, et ta klikib sellel nupul ja kui ta järgmine kord sama sessiooni käigus samal lehel veel klikib sellel samal mõistel, siis ta näeb, et hoht on siin juba enne olnud, et seda tähistab siis eelnevalt tähistatud nupumuutus. Nii et sellised need põhivõimalused on, mida me saame Colobox'iga kaasata. Oluline on siis teadvustada kasutajatele, et mis on need nimetused, mida saab kasutada. Need nimetused on siis sellesse koodi, ütleme siis raiutud, seda kasutaja muuta ei saa, ainult siis moodi administraator. Küll aga saab need nimetused teha siis kasutajatele avalikuks ja mõistagi siis lisada endale meelepärane hulk neid siia võimalike variante. Lähtudes ikka sellest, et eksisteeriks ka universaalsemad variandid erinevate ekraani suurustele, aga siis ka tavaarvuti kasutajatele. Sellega ma tõmbangi selle video otsad kokku. Juhul kui soovid lisainfot, siis viited, mida mina kasutasin selle materjali kokkupanemiseks, leiad referentsid sektsioonist ja kui on soov näiteks seda tehtud rakendada ka mõnele teisele Moodle'i teemale, siis seda on väga lihtne teha, lihtsalt kopeerida ühe teema alt JavaScript kataloog, lisaks siis ka Colobox PHP fail, style kataloogist Colobox CSS fail, lisaks ka piltide kataloog ja redigeerida siis selles teises teemas config PHP faili ning layout kataloogis front page ja general faili. Nii et neid kindlasti tohiks otse üle kopeerida, kuna iga teema juures on see sisu erinev. Tänud, et viitsisid kuulata vaadata ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.